Ya, teman-teman, jumpa lagi dengan saya Batavia Fishing. Saat ini saya sedang berada di spot mancing Ontolohot yang berada di perumahan Villa Gading Harapan 3, teman-teman. Umpan bebas terserah teman-teman, mau cacing, mau lumut, mau cotton bud, kodok-kodokan bebas di sini. Bayar apa kagak be? Free no money alias gratis teman-teman. Ayo silakan yang pengen liburan, pengen hiburan di sini yang kira-kira modalnya cekak. Kemari dah, cuman modal beli umpan doang. Kali pengen jauh-jauh ke mana liburan kagak punya duit. Silakan datang ke sini teman-teman. Dan ingat, dimanapun kita mancing, jangan lupa untuk selalu menjaga kebersihan teman-teman. Kita kasih esen dulu teman-teman. Nah tuh, aduk-aduk dah. Mudah-mudahan aja gacor ya, mudah-mudahan ya. Pakai lumut teman-teman di spot mancing Ontolohot. Gacor teman-teman, gacor Ontolohot. Kita lihat hasil lah teman-teman. Bismillah. Wah. Aduh, alhamdulillah tuh. Banyak tuh. Tuh ikan mulu tuh pada berkumpul tuh. Namanya gratis. Pakai lumut, pakai lumut. Oh, sebentaran, nggak sampai 1 jam dia ini pakai lumut. Banyak banget tuh. Nih, kita cek orang lagi teman-teman. Masih di spot yang sama, spot mancing apa Kang? Spot mancing apa? Ontolohot. Wih, banyak banget itu. Banyak banget noh. Itu gede-gede gini gini mah. Gede-gede dia mah tuh kemudian. Tuh. Gede-gede dia mah.